Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕнӕниздзинады фӕндиӕгтӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ президент Мӕскуыйы рынчындоны бабӕрӕг кодта фӕцӕфуӕвӕг хӕстонты. Егъау йӕ хайбавӕрд ирон ӕвзаджы райрӕзты хъуыддагмӕ. Фыццаг скъолайы байгом стыр ахуыргонд Гӕбӕраты Никъалайы цырт. Цымыдисон программӕ зынгӕ композитор Ӕлборты Феликсы райгуырӕн боны цытӕн музыкалон ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд хыгъдон концерт. Кӕддӕриддӕр цӕттӕ у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс бакӕнынмӕ. Ахӕм ныфс президент Гаглойты Алан бавӕрдта сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг йӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты Мӕскуыйы рынчындоны бабӕрӕг кодта не мбӕстаг фӕцӕфуӕвӕг хӕстонты ӕмӕ сын загъта ӕнӕниздзинады фӕндиӕгтӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан Мӕскуыйы бабӕрӕг кодта Бурденкайы номыл национ медицинон басгарынӕдты нейрохирургийы центр, цыран не мбӕстӕгтӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ хос кӕнынц сӕ цӕфтӕн. Медицинон центры паддзахады сӕргълӕууӕг ныхас кодта дохтыртимӕ ӕмӕ фӕцӕфӕвӕг хӕстонтӕ Тедеты Алан ӕмӕ Бестауты Александримӕ. Давай, давай, Медицинон центры президент Тедеты Алан схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Хӕстоны схорзӕхджын кӕныны фӕдыл барамындыл паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ къух бафыста уый размӕ. Было принято решение, хоть и в таких условиях, но наградить нашего младшего брата. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, алыхатт дӕр ис сӕ фарсмӕ ӕмӕ цӕттӕ у цахӕмфӕнды ӕххуыс дӕр сын бакӕнынмӕ. Гаглойты Алан хӕстонтӕн загъта, тагъддӕр сын ӕнӕнизы фӕндиӕгтӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ сӕ ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдыстой, уый тыххӕй. Ребята, всем вам здоровья и огромное спасибо. Надо держаться, было выхода у нас. И тоже Хӕстонтӕ сӕхӕдӕг дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой президентӕн ахӕм хъусдард ӕмӕ сын цы стыр ӕххуыс кӕны, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодтой, ахӕм сӕрмагонд ӕххуыс ӕмӕ аудындзинад сын ахсджиаг кӕй у, уый. Гаглойты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты хъӕбатырдзинад ӕнӕбафиппайгӕйӕ нӕ баззайы ӕмӕ уыдон иумиаг хъуыддагмӕ цы стыр хайбавӕрд хӕссынц, уымӕн конд цӕуы стыр аргъ куыд республикӕйы къухдариӕгады, афтӕ Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕппӕт адӕмты ӕрдыгӕй дӕр. Коцты Зӕринӕ кодта информацион рауагъд абон. Йӕ цард уыд цыбыр, фӕлӕ йӕ фӕстӕ ныууагъта ирд фӕд. Иры дзыллӕтӕ абон рыстзӕрдӕйӕ фӕстаг хӕрзбон загъта йӕ хъӕбатыр фырттӕй сӕ иу Эльзарты Рамазан. Уый ӕфсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы. Сидзӕрӕй баззадысты ӕртӕ хъӕбулы. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ Рамаз йӕ амӕлӕт фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Абон Цхинвалы уагъд ӕрцыд Элзарты Рамазы йе нусон бынатмӕ афӕндараст кӕныны церемони. Уый йӕ хӕстон хӕсы ххӕстгӕнгӕйӕ фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы. Рамазӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты йӕ хиуӕттӕ, йӕ иузӕрдион ӕмгӕрттӕ, республикӕйы къухдариуӕгады официалон минӕвӕрттӕ. Фыдохы митинджы раныхасгӕнджытӕ ӕрдзырдтой ӕдзард хӕстоны ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинадыл. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхасгӕнгӕйӕ Плиты Серго рыстзӕрдӕйӕ радзырдта Рамазы цыбыр, фӕлӕ ирд царды фӕдыл йӕ мысинӕгтӕ. Ирыстоныл сӕсыг ихуарӕгау уары, Дунескӕмӕ Хуыцауӕй курӕг стӕм, ӕмӕ йын рӕхджы кӕрон сырсӕва. Абон фӕндараст кӕнӕм нӕ равзаргӕдӕр хъӕбултӕй сӕ иуы, Елзарты Рамазы. Рамаз хуры рухсмӕ, боны рухсмӕ куы фӕзындис йӕ рӕстӕджы, уӕд йӕ ныййарджыты хӕдзары куывдтӕ уыдис. Зарджытӕ ӕмӕ фӕндыры зӕлтӕ абон таджы хъарӕг йеддӕмӕ ницы хъуысы. Дӕриддӕр ӕм хорздзинадӕй уыдис, дӕриддӕр ӕм адӕймагдзинад, уарзондзинад уыди, уыдон фӕстийӕ ныууазӕд. Ӕмӕ сфӕндагыл сӕуйы, уыцы фӕндагыл йӕ фӕндӕгтӕ сырх гауызтӕй, зӕлдаг фӕндӕгтӕ уӕд мӕрдты бӕстӕм. Елзарты Рамаз фӕмард йӕ хӕстон хӕст хъӕбатырӕй ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Ацы миниуджытӕ цӕвиттойнаг уыдзысты бирӕтӕн. Хӕстоны фӕмарды стыр зиан у куыд йӕ бинонтӕн, афтӕ ӕппӕт ӕхсӕнадӕн дӕр. Зӕгъӕм, мӕн у абон. Ам иу адӕймаг дӕр нӕй. Чи рбатымбыл ӕмӕ чи не рбатымбыл, уыдонӕй дӕр, уыдоны хсӕнӕй дӕр. Кӕцытӕ абон дӕр фӕнды зӕгъӕм хӕрзбон, фӕлӕ нын Хуыцау ӕндӕр уавӕр нӕ радта. Ӕмӕ цӕй-ма, Рамаз, дӕ уӕздандзинад, дӕ хъӕбатырдзинад махӕн иуылдӕр уыдзӕни нӕ зӕрдыл, иуылдӕр уыдзынӕ дӕ фӕлгонд немӕ. Ӕмӕ цӕй-ма, цы фӕндагыл цӕуыс, цы фӕндагыл рӕствӕндаг у. Хъӕбатырӕй фӕмардуӕвӕг ӕдзард хӕстоны йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой ӕфсӕддон кадимӕ. Мӕсӕллӕй ӕмӕ фарсбалӕуды ныхӕстӕ загъдӕуыд фӕмардуӕвӕджы бинонтӕн ӕмӕ ӕввахс адӕймӕгтӕн. Уыдоныл ӕрцыд стыр зиан. Рамазы ном цӕргӕйӕ баззайдзӕн, чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕты ӕмӕ нӕ адӕмы историйы куыд ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинады символ, афтӕ. Республикӕйы президенты барамындмӕ гӕсгӕ Елзарты Рамаз йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Зынгӕ гоймаджы ном рӕзгӕ фӕлтӕры разӕнгард кӕндзӕн ӕнтыстытӕ ӕмӕ ахуыры бӕрзӕндтӕм схизынмӕ. Сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты фыццаг астӕуккаг скъолайы арӕзт ӕрцыд стыр ахуыргонд Гӕбӕраты Никъалайы цырт. Абон йӕ байгом кӕныны церемонимӕ хуынд ӕрцыд бирӕ уазджытӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ банысан кодтой ахуыргонды хайбавӕрд ирон ӕвзаджы райрӕзт ӕмӕ нӕ иумиаг уӕлахизмӕ. Цхинвалы фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд зындгонд ирон ахуыргонд ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг Гӕбӕраты Николайы цырт байгом кӕныны церемони. Ацы астӕуккаг ахуыргӕнӕндон кадимӕ хӕссы зындгонд гоймаджы ном. Цырт сывӕрынӕн фадат фӕзынд проект «Победили вместе» ӕмӕ хӕрзаудӕн фонд «Память поколений» фӕлгӕтты, кӕцы ӕххӕстгонд цӕуы президентон грантты фонды ӕххуысӕй. Спасибо хочу выразить этому замечательному проекту «Победили вместе», инициированному организацией «Память поколений» и лично президенту России Владимиру Владимировичу Путину, который выделил по миллиону рублей из президентского фонда для Южной Осетии. Отдельное спасибо хочу выразить президенту Республики Южная Осетия Гаглоеву Алану Эдуардовичу за четкую двустороннюю политику между Российской Федерацией и Южной Осетией. Такие проекты способствуют сплочению народов разных национальностей в единый кулак. Ведь фашизм мы победили вместе. Гӕбӕраты Николайы фырт Гӕбӕраты Андрей банысан кодта ацы цауы нысаниуӕг ӕмӕ проект сыххӕст кӕнынмӕ скъолайы къухдариуӕгад ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ цы стыр хайбавӕрд бахастой, уый. Я очень благодарен за инициативу, проявленную школой и по присвоению имени Николая Семеновича Габараева, и по созданию, и по восстановлению, установлению вот этого замечательного памятника. Я лично приношу благодарность, могу выразить это каждому педагогу в школе лично, потому что это великое дело. Цырт байгом кӕныныл чи бакуыста, уыдонӕн президент Гаглойты Аланы номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан. Президент нашей республики всегда с особым уважением относится к нашему общему проекту, к памятникам. Я хочу искреннюю благодарность сказать прежде всего от президента нашей республики Алана Эдуардовича Гаглоева. Сегодня его в республике нет, он планировал сюда прийти. Я хочу передать его слова искренней благодарности всем преподавателям, всем ученикам и всем родителям, всем, кто причастен к сегодняшнему мероприятию и к открытию памятника. Хӕрзаудӕн фонд «Память поколений» хъӕппӕрис раразмӕ кодта проект «Победили вместе» фӕдыл ӕмӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл социалон нысаниуӕджы проекты фарс балӕууыны фӕлгӕтты президентон грантты фондӕй рахицӕнгонд ӕрцыдысты финансон фӕрӕзтӕ. Тыбылты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, проекты фӕлгӕтты рахицӕнгонд фӕрӕзты хӕстӕ хардз ӕрцыдысты нысанмӕздӕхтӕй. Ацы цырт та нын бирӕ дӕсгай азты нӕ зӕрдыл лӕууын кӕндзӕн, иумӕйаг уӕлахизмӕ нӕ фыдӕлтӕ цы стыр хъӕбатырдзинад ӕмӕ хайбавӕрд бахастой, уый. И здесь, конечно же, мы все должны сказать огромное спасибо Владимиру Владимировичу Путину, президенту Российской Федерации. Сегодня мы видим, как руководство школы, ученики, преподаватели, с какой теплотой они сегодня сделали вот этот один большой проект. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Плиты Римма банысан кодта, зӕгъгӕ, цалынмӕ ӕфсӕддон сӕрибаргӕнӕджы хъӕбатырдзинады фӕдыл хъуыдыкӕнынад рох нӕ уа, уӕдмӕ ӕмбӕстагон патриотон змӕлд ӕнӕмӕлгӕ полк дарддӕр дӕр уагъд цӕудзӕн ӕппӕт дунейы дӕр. Огромное спасибо президенту республики Гаглоеву Алану Эдуардовичу за пристальное отношение к подрастающему поколению, к их воспитанию и огромную помощь в деле формирования личности. Скъолайӕн ахӕм зындгонд гоймаджы ном раттын хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. Уый ахуыргӕнинӕгты разӕнгард кӕны ӕнтыстытӕм ӕмӕ сын сӕ разы ӕвӕры уӕлдай бӕрндзинад. Ацы хъуыддаг удгас бастдзинад у истори ӕмӕ фидӕны хсӕн, кӕцы ахуырадон уагдонӕй аразы сӕрмагонд нысаниуӕджы ӕмӕ хъӕздыгдзинӕдты бынат, банысан кодтой кадджын уазджытӕ. Сегодня мы благодарим в лице Николая Ясоновича всех наших дедов, прадедов, которые совершили необыкновенный подвиг и победили в той самой страшной войне в истории человечества. Вечная им память. И я хочу сказать вам, что вы все можете гордиться, гордиться подвигом ваших великих предков. Большое спасибо. Этот великий человек знал в совершенстве и осетинский, и русский язык. Его лекции в записях знают и изучают не только в Южной Осетии, но и в российских лингвистических вузах. Гордитесь именем Николая Ясоновича, гордитесь тем, что ваша школа носит такое имя. Я думаю, что и вы все будете достойными носителями культуры, языка и защитниками нашей общей Родины. Профессор Битарты Зоя уӕлдай банысан кодта, ирон ӕвзаджы райрӕзтмӕ Гӕбӕраты Никъала цы стыр хайбавӕрд бахаста, уый. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, зонадон куыстытӕй ныронг дӕр пайда кӕнынц скъолаты ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕугӕ сты филологтӕн дӕр. Никъала уыди цавӕрдӕр диссаджы куырыхон адӕймаг нӕ, ӕмӕ стыр ахуыргонд нӕ, фӕлӕ цавӕрдӕр зӕд адӕймаг, зӕд кӕй схоной ахӕм. Уымӕн ӕмӕ йӕ ныхас уыди барст, йӕ цыд уыди нывыл ӕмӕ йӕ хъуыды уыди арф. Ахӕм адӕймӕгтӕ стӕм вӕййынц, ӕмӕ абон ахӕм кад кӕй скодтой, уый у тынг стыр лӕггад ӕрмӕст Николай нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн. Гӕбӕраты Николай Ясоны фырты цырт байгом кӕныны бар лӕвӕрд ӕрцыд йӕ фырт Гӕбӕраты Андрейӕн, профессор Битарты Зояйӕн ӕмӕ скъолайы директор Гобозты Русуданӕн. Мадзалы хайадисджытӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой цыртыл ӕмӕ уый фӕстӕ бабӕрӕг кодтой Гӕбӕраты Николайы номыл скъолайы бӕстыхайы уӕвӕг музей. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федерацийы ирон культурӕйы бонтӕ уадзыны фӕлгӕтты абон Гоголы номыл Мӕскуыйы драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд Антон Чеховы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Иванов». Йӕ ӕвӕрӕг режиссер у нӕ паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Джелыты Хазбег. Ацы хъуыддаг ссис сӕйраг театралон цау Уӕрӕсейы Федерацийы ирон культурӕйы бонты программӕйы. Уыдон райдыдтой дыууынӕм апрелы Чайковскийы номыл концертон залы зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы концертӕй. Райсом донӕртыккӕгӕм апрелы та ацы сценӕйыл ӕвдыст цӕудзӕн ирон драматург Хуыгаты Георы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Сау нымӕт». Йӕ ӕвӕрӕг режиссер у Джелыты Хъазбег. Фӕлтӕртӕн ныууагъта хъӕздыг аивадон бынтӕ. Зындгонд композитор Ӕлборты Феликсы райгуырдыл нӕуӕдз азы сыххӕсты цытӕн музыкалон ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд хыгъдон концерт. Сценӕйы хъуыстысты куыд композиторӕн йӕхи, афтӕ ӕндӕр музыкалон уацмыстӕ дӕр. Ирд ӕмӕ цымыдисон концертон программӕйӕ ӕхцондзинад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕлборты Феликсы номыл Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны ӕрвылазон хыгъдон концертӕн ацы аз ис сӕрмагонд нысаниуӕг. Мадзал уыд зындгонд композитор ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Ӕлборты Феликсы райгуырдыл 90 азы сӕххӕсты цытӕн. Зындгонд музыканты ном ӕнгом баст у ирон культурӕйы размӕцыдыл. Наш концерт – это дань уважения, огромной признательности и любви Феликсу Шаловичу. Как личность Феликс Алборов снискал уважение коллег и представителей иных творческих профессий. Наследие Феликса Шаловича Алборова навсегда останется свидетельством духовного богатства остинского народа. Юбилейон концерт райдыдта Хуссар Ирыстоны паддзахадон гимнӕй, йӕ композитор у Ӕлборты Феликс. Сыххӕстӕй кодта музыкалон ахуыргӕнӕндон академион хор. Йӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕг у адӕмон ахуыргӕнӕг Хъуылымбегты Иринӕ. Уарзон Ирыстон дӕ номы кадӕн лӕууӕн цырагъау мах уырды. Ды дӕ нӕ уарзы ӕнусон авдӕн, дӕ нӕ цин ӕмӕ хъыг. Ӕлборты Феликс у музыкалон ахуыргӕнӕндоны бындурӕвӕрӕг, йӕ фыццаг директор. Уый йӕ фӕстӕ ныууагъта хъӕзныг сфӕлдыстадон бынтӕ. Мадзалы фыццаг хай музыкалон ахуыргӕнӕндоны хор ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президенты цур паддзахадон нӕлгоймӕгты хор иумӕ сыххӕст кодтой зарӕг Чепена. Музыкалон ахуыргӕнӕндоны ӕппӕт хайӕдтӕ ӕмӕ студенттӕ номыртӕ сыххӕст кодтой къордгӕйттӕй ӕмӕ иугӕйттӕй. Ӕлборты Феликсы сфӕлдыстады ис хоры, оркестры ӕмӕ фортепианойы музыкӕ. Уӕрӕхӕй зындгонд ссис кинофильмтӕм Ах, любовмӕ цы зарджытӕ ныффыста, уыдон фӕрцы. Концерты равдыстой музыкӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ лӕвӕрд кӕй цӕуы ӕмӕ зындгонд композиторы сфӕлдыстад ӕнӕмӕлгӕ кӕй у, уый. Юбилейон концерт фӕцис музыкалон ахуыргӕнӕндоны адӕмон инструментты оркестры рахастӕй сценӕмӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг ӕмӕ адӕмон ахуыргӕнӕг Куымӕридтаты Тинайы къухдариуӕгадӕй. Ӕлборты Феликсы номыл Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны директор Гӕджиты Жанна бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн Ӕлборты Феликсы сфӕлдыстадмӕ ахӕм стыр хъусдард кӕй здахынц, уый тыххӕй. Вот то наследие, которое нам оставил Феликс Шалович, мы следуем его заветам, живем по его правилам, по законам, по крайней мере, стараемся. Большое вам спасибо. Без вас, конечно, ну, какой может юбилей состояться? Но я хочу поблагодарить в целом весь свой коллектив, всем руководителям. Огромное спасибо Сармату Кабисову, который вот нам идею такую подал, чтобы совместно вот сводный хор спел. Вы были свидетелями. Поэтому благодарю вас еще раз. Низкий вам поклон. А мы постараемся не уронить то, что нам оставил наш великий Феликс Шалович Алборов. Музыкалон ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнджытӕй бирӕтӕ сӕхӕдӕг сты Ӕлборты Феликсы ахуыргӕнинӕгтӕ. Уымӕн стыр кад кодтой йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр професситыл хӕст адӕймӕгтӕ дӕр. Зындгонд музыкант уыд куырыхон адӕймаг ӕмӕ хъӕздыг миддунейы хицау. Ӕгӕрон уарзтӕй уарзта адӕмы дӕр ӕмӕ цард дӕр. Йӕ уацмыстӕ йын уарзынц Ирыстоны адӕм иууылдӕр. Я всегда рада слушать, тем более оркестр, хор вообще бесподобный был. Персонально каждый из них хорошо пел, но хор это было что-то. Я очень люблю музыку. В детстве я тоже когда-то ходила, и Феликсом Алборовым работала. Его супруга сама моя одноклассница. Нам был представлен очередной отчетный концерт училищ, музучилища. И надо отметить, что традиционно публика уходит в самых ярких впечатлениях. Здорово, что репертуар представлен самым разнообразным форматом, жанром. И большое спасибо за работу и руководителям, и исполнителям, и всем участникам за творчество, за то, что есть возможность соприкасаться с прекрасным, с искусством. В общем, будем ждать следующих мероприятий. И здорово, что в Южной Осетии традиционно кипит такая культурная насыщенная жизнь. Композиторы сфӕлдыстадон бынтӕ ӕнусон бӕлвырдгӕнӕн сты ирон адӕмы монон хъӕздыгдзинадӕн. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Ӕлборты Алан, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, аив сыххӕст кодтой национ кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Куадзӕны бӕрӕгбон уӕрӕхӕй банысан кодтой Мад Майрӕмы аргъуаны дӕр. Ацы бонмӕ дингӕнджытӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисон концертон программӕ ӕмӕ ӕхцондзинад балӕвар кодтой аргъуанмӕ ӕрбацӕуджытӕн се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы Алайнаг епархийы Мады Майрӕмы аргъуаны уагъд ӕрцыд традицион куадзӕнон бӕрӕгбонон концерт «Зарын зӕрдӕты дзӕнгӕрджытӕ». Концерты хайад райстой хуыцаубонон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ ӕвзонг дингӕнджытӕ. Цель вот нашего мероприятия было увидеть в современных песнях, в современных стихотворениях найти Бога, найти спасение и, главное, найти любовь. Проводится праздничный концерт в честь Светлого Христова Воскресения Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Дети активно, активно принимают участие в праздничном концерте, радуются, поют тропари Пасхи, и скоро на их устах будут произнесены слова, которые обозначают победу над смертью, воскресение Господа Иисуса Христа, победу над смертью и жизнь. Христос воскресе! И на осетинском Чырысти райгас. Сывӕллӕттӕ сыххӕст кодтой аргъуанон ӕмӕ куадзӕнон зарджытӕ хицӕн ӕвзӕгтыл. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕттӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл ӕмӕ сыххӕст кодтой национ кӕфтытӕ дӕр. Христос воскресе, позабыв раздоры, поднявшись с неба, кружится земля. Уымӕй размӕ ма концертон программӕ ӕвдыст ӕрцыд Цхинвалы медико-социалон центры цӕрджытӕн дӕр ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Бӕрӕгбонон мадзал ауадзыны фӕдыл ма хъӕппӕрис раразмӕ кодтой Цхинвалы Уырыссаг чырыстон аргъуаны Сыгъдӕг ӕртӕ иуон аргъуаны ӕвзонг дингӕнджытӕ дӕр. Сегодняшнее мероприятие мы решили сделать совместными усилиями с приходом храма Пресвятой Троицы в честь Воскресения Господня. Подобные мероприятия уже проводились, но они были менее масштабными. Аргъуаны кӕрты уагъд ӕрцыд ӕцӕг бӕрӕгбон. Сӕххӕстгонд ӕрцыдысты ирон адӕмон кӕфтытӕ Симд ӕмӕ Хонгӕ. Ӕвзонг дингӕнджытӕ сыххӕст кодтой куадзӕнон зарджытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, фӕаивдӕр кодтой бӕрӕгбон ӕмӕ сывӕллӕттӕн ӕрхастой стыр циндзинад. Божий Сын пришел с небес, перенес мучения крест, но а главное запомни, Иисус Христос воскрес. Забыты скорби и страдания, забыты горе и нужда, умолкли строны и роптания, исчезли зависть и вражда. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныртыккӕгӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй фараст ӕхсӕвы 4 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 4 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.